batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Koladai News Group or murubbi ókkol? Acá gorí bála asó buliyóre, sabah al khair mor báiyain. Cúkuriya, bout añárar murubbi sáb ókkole bout hotábattá hoi aiccó. Koumore buzái aiccó, koumor hálotor uore de asé kissú discuss gorí aiccó. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dóu mor báiyain. Ekkán ziníc nize zeddúr buzír koumore dehái dibálla saidde, beci maincé buzé, lekin íba iye buzíyore zibáttu ziyán gorá foré, hoó foré, yían koumore nohó. Yían koumore nohó. Buzí sinti baade yó ódode uldha zat táke. Uldha, íba buzédde aññí zibáre fosón nogorí, íbar uldha aññí hámaha hoót táikkum, gorát táikkum. Lekin íba buzédde, íbar hálaf zibá buzér, ducmon zennúa buzér, buzón né? Íbar loi hálaf zadde no. Íbar loi hálaf zonor maní fura Rohingya koumor loi hálaf gorédde yían íbar demak noói. Bekkín buzé. Bos yían forok gorí no faredde. Íba iye zennúare ducmon buzí, íbattú fosón no ladde, íbattú gom no ladde, íbar hálaf zadde uá. Íba hók óile íbar lla bóli íba nahók. Íbar dile nohór, íbar manibálla. Kiyólla aññí íbattú no aró hom né? Hé, buzón né? Endilla buzíyore híbare inkar gorér. Lekin híbare inkar gorónor maní fura Rohingya koumore inkar gorón de yían íbar demakot uda nái. Buzón né? Tóile ehón kissú hotá aññí hoibálla saidde onora ki zano ni? Añárar kissú maincé buzé dé, hoóde Rohingyar mamala yían hoóde United Nation or maze uiththé, ICC maze uiththé, ICJ maze uiththé, Argentina court or maze uiththé, héttu power intok goríbo, Rohingyare zulum goijjé ítarare dóribo, action loibo, Rohingyare hók loi dibo, wagaira wagaira, ítara buzédde yá. Buzón né? Ítara buzédde yá na. Háleke dhíka hotá óilde mor báiyain, age no zainló, ehón zaniló. Malumát bekkúnottú táibo, koumor muúntu nohoó de, ítara zane yó nohoó de. Buzón né? Eçé añárar Rohingya crisis yíanor mamala uiththé dé, hás gorí ICJ maze, ICC maze, Argentina court or maze. ICC ye, ICJ ye, Argentina court e Rohingyar hókor mamala gorédde no. Rohingyar zeén hók, híin mamala ítarar átot no. Rohingyar hók loi, Rohingyar right loiyóre ICC loi, ICJ loi honó taalluk nái. Héçe ekkán mamala uiththé dé bana, Rohingyare genocide goijjé dé, zará genocide goijjé, ítarare dóriyoré sáñza don. Fúinno zone Min Aung Hlaing loi, Min Aung Hlaing loiyóre 1,03 zon no hozon hoiyé dé, 1,05 zon náki tin zon. Ítarare tuáñra manúic kaittó maijjó, Rohingyare kaittó maijjó dé, yíanor maze tuáñrar uore duniyair ekkán ziyán law asé, United Nation or kanunor hélaf goijjó, tuáñrare zorimana goijjó. Tuáñrare yían action loibó. Yían eddur goríbo dé, híin ehón no. Híin ehón no, óito fare ítara de asé mori zaibói. Óito fare ítara de asé hókumottú lami zaibói. Ín bout mosola ókkol asé. Endilla mosola duniyair maze aró óiye de asé. Kambodiyar, yar age Kambodiyar falla ekzonor uore de asé power intok goijjíl. Hé, ítara power intok goráiyore decor hókumot to bodoli giyé goi. Ar zon hókumot aiyé goi. Bout bosór baade asé, ítare hókumot nui accíl de, íte dóri gosái diyé de. To Argentina court de asé, tará power intok gorí baade dóri no fare. Buijjó né, moribar to óiye. Buijjó né, eto bosór baade dórat di diya óiye, hone, óre hókumot bodoli diyóre, ar uggwá hókumot aiyóre, dec cánti ói baade ítara gosái diyé de. Hotá buzón né? Argentina court ottu power intok goríyore, dóri loi zaiyóre sáñza diyé de endilla hoó. Deikkó né tuáñra? Nize zan di félai de endilla uggwá deikki. Tar baade yó Argentina court e dóri loi zaiyóre sáñza diyé de aññí to no dekí. Tuáñra deikkó né hoi no fari. Tui hotá hoitám saidde ki zano mor murubbi ókkol? Rohingyar crisis or mamala uiththé dé eçé. Rohingyar hókor mamala eçé no. Rohingyar hók ítara loi no dibo. Rohingyar hók Rohingyattu mehénot gorí lowa foribó de. Honó United Nation e, honó ICC ye, honó ICJ ye Rohingyar hók loi no dibo. Yián fura koumottú buzá foredde. Rohingyar hókor mamala eçé no. Rohingyar crisis goijjé de, Rohingyare kaitté de, maijjé de, genocide goijjé de, híinor case eçé uiththé de. Híin court o híinolla boinné de. Duniyair criminal court, International Criminal Court hoó híinore. Hotá buijjó né? Híin ítara crime goijjé de híinor giya goríbolla, sáñza dibolla, ítarar action loibolla. Héçe Rohingyar hókor mamala eçé no. Rohingyar hókor mamala moidanot, Rohingyar hókor mamala, mane, Rohingyattu nizor hók mariyóre lowa foribó de. Añárattú ducmon uggúa no, military óito, military óito buli ar ei military loi fura koumottú lorai gora foitto de, hókolla buli. Ehón ducmon uggúa dhoóñr Mog bagi. Buijjó né, Mog bagi ba aijjar ducmon no, Mog, Rohingyar. 1942 age lóti, Rohingyare de asé hókkottú marum goráibolla, Arkanor zominottú asé sáf goráibolla, ítara plan program gorí aiyére, aijja militari hókumot aiyére ítara hátot loi ham yián goijjé dé. Lekin ek nombor ducmon óiye Rohingyar fisé Mog. Hé Moge aijja Arkanore kobza gorí félaiye. Militari de ki ói? Buijjó né? Yá ehón duniyaittú bana militari dóra foredde. Buijjó né? Militari de hókumot ki ói? Ehón Mog bagi. Buijjó né? Tui Mog bagi loi United Nation maramari gorór né? Ítarattú United Nation or hókum no manedde, goddar militari hókumot íbar duñra foijjé dé. Íbar duñra foijjé dé, íbar duñra félaiye hone? Moge duñra félaiye, Mog bagiye. Tóile emotto Mog bagi aiccé dé, híinor, híin hono ítara ore, ítarar hono ore case United Nation nai. Hé, yá hoódde ítarar case, zin crime ókkol goijjé Mog híin dehádde yá. Aijjó híin ore accept no goré. Híin United Nation e yián elan no goré, Mog bagi ókkole tuáñra genocide goijjó no hoó. Zen Min Aung Hlaing ore elan goijjé officially. Hotá buzón né? Tui ehón no hoónor mani kén asé eçé? Hotá yá iddiya. Eçé no hoónor mani kén asé? Buijjó né, United Nation óite Rohingyar de asé ziyán diplomasi óiliyóre, duñriyóre Rohingyar hók dibo hoódde Rohingyar murubbi ókkol asé. Ítara bekkúne hátiyar no dóriyóre, no dóriyóre United Nation or kanun mozin de asé, hók loi dibolla saádde. Lekin eçé hókor mamala eçé no. Buijjó né? Eçé kuthor maze hókor mamala nai. ICC, ICJ maze United Nation ot híin héçe hókor mamala eçé no, ítara no goríbo híin. Héçe bana crime goijjé dé Rohingyare háti dé maijjé dé híinor case solibó dé. Hók moidanottú mariyóre luwa foribó dé. Tóile Rohingyar murubbi ókkole ziíne diplomasi loi duñrer, ítara hotá yián fakka gorí zane, híin koumore no hoó dé. Ítara fakka gorí zane. Buijjó né? Moidanot lama sára hók no óibo dé, yiáno zane. Kúla tamagattú, United Nation ottú hók asé, Rohingyar hók loi don. Yián mamala eçé ítara loi fare, yián dóri fare, gorí fare, lekin ítara no goríbo. Hé, zará duñra óite ítara duñra félaiye, ítara ehón ki saádde, United Nation e ehón ki saádde, ICC, ICJ r hotá añí no hoóir, ICC, ICJ, United, ya, Argentina court or maze héçe honó Rohingyar hókor mosola nai, héçe Rohingyar crime goijjé dé híinor mamala soledde. United Nation or maze kúla tamagar maze asé, kúla tamaga ehón ki saádde hoi faro né? Murubbi ó yián saádde. Kúla tamage saádde yián saádde. Kúla tamage saádde Moge military duñra félaiye né. Moge, Mogor átor maze Rohingyar de asé repatriation gorai don. Moge zeddúr de eddúr. Yá, United Nation e ítarare hoóire zeddúr loi di fare eddúr. Murubbi ókkole yián saádde. Rohingyar murubbi ókkole yián saádde. Onora hálot loi buzí no faror. Rohingyar murubbi ókkole yián saádde hoóidde. Ítara moidanore bilkúl fosón no goré. Lekin háleke moidanor mara sára hók no dibo, honikka no dibo. Moge no dibo, Bormaye no dibo. Ar uggwá hókumot, Borma hókumot óile ítararó no dibo. Rohingyar hók no dibo. Rohingyar hók Rohingyar tú moidanottu mari luwa foribó de. E zinis yiánore Rohingyar murubbi ókkole no buzé de, kúb fakka gorí buzé. Lekin ítara yián goróiya no, yiánore fosón no goré. Yiánore fosón no goré. Ói yar age hoiyí de, moidan sára honó hók no faiba. Rohingyare crime goijjé de híinor insáf faile hét fare, híinor biccác nai, 10-20 bosór zaiboi. Mori zaiboi ítara. Zine crime goijjé ítara. Buzón né? Aung San Suu Kyi de neeli niddo no faribo, ere, mora neelibo de saiyó, ziyolottú. Min Aung Hlaing e moribar ottu óiye. Buijjó né? Tóile in criminal ókkol asé, zin criminal ókkol asé, ítara moribar ottu óiye. Inore IC giya Argentina court ot dóite óite fare, in mori zaiboi. Hókumot bodoli zaiboi. Ar uggwá óibo de ítara honó Rohingyar hók dibo de no. Ítara hók, ítara honó crime no gore, ítara Rohingyar hók loi taaluk gore de, crime loi taaluk gore de, Rohingyar genocide goijjé de híin taaluk gore de, zinolla power in thok goijjé hoór. Ítara taaluk gore de, ítara no. Tóile ítara zinolla power in thok no gore, híin zodi amot hókumot bodoli aile udda, tar bade Rohingyar hók no dibo. Asól mosola óilde Rohingyar hókor hotá. Buzón né? Rohingyar hók yián mara sára no faibo de yián te bekkúne zano. United Nation e zane. Rohingyar murubbi ókkole zane, lekin híyanor maze honikka razi noór. Hotá buzón né? Híyan nizottú gora foribó de. Híyan nizot Rohingya koumottú gora foribó de. Zinis híyan zará gorér, ítarare Rohingyar murubbi zine politics loi duñre ítara dei no fare. Ítara gom goillé dei no fare, gom goillé ítara añára híyan fosón no gorí, hoódde no fúnon né. Te ehón ítarar monso óiye de ki zanon né? Rohingyar murubbi ókkolor monso óiye de. Kúla tamma gale udda miriyóre, Mogor átor maze Rohingya tuli don. Ítarar ebbe cúru óite akéri foijjonto plan yián. Hotá buijjó né? Ér bútore amotto Rohingyar uggwá fua zibá uçí aiccí, tin sair zona, Mamun Cóhid Allah hoódde fua ibá loi giya loi. Ítara United Nation or maze zaiyóre de asé, zibá speech diyé. Hín tará bekkún zane. Añára dekí de fua ibá ham gorí hoólla. Ibá iye de asé, endilla tuli dóijje. Honódin ibá goillé goittó no dibo. Fua ibá goillé yó age zai dekíba. Ibá iye hoódde yián ói no faibo. Íbaye ziyán hoór eri, añí deháiyi ítarare, Mogore giya sódaibolla. Zen Min Aung Hlaing dilla power entok goráibolla. Mani íte Rohingya genocide goijjé. Endilla mani case goráibolla. Híyan giya United Nation e kobul gorén né, goijjé né? No goribo, añí dekí de no goribo. Kiyólla, ítarattú mone óiye de Rohingyare Mogor átot gosái don. Murubbi ókkol, Rohingyar murubbi ókkol trip goré de ítarattú giya híyan. Ítaralloi miliyóre Rohingyare reparation gorái don. Ar ziín cóño moño crime goijjé hoór híinor de asé, zará goijjé ítarar de asé, mani ítarare tamun kamu, tamun yumu hoódde, barbar hoódde, hotá yían hoódde. Ziíne goijjé ítarar uore zorimana aibó de, ítarar uore action aibó de. Híin uá Min Aung Hlaing dilla no. Buzón né? Tar baade ó Rohingyare tarár hátor maze dibolla ítara kucíc goré de bazi ókkol, buijjó né? Te eçé Mong Cóhidolla buli hoó, íte buli hoó, íte buli hoó, United Nation or maze fári feli faribá de. Buijjó né? Hé mozin honódin ói no óibo, añí dekí de. Ar beci ekkán muúmikká dekíba, fuaibáre uiththé no dibó. Fuaibáye zeéngori dhuáñ bisi hoór no né, ítar hame óite no dibó eçé. Age óite fare, ítara eçé zaito no dibó. Hotá buijjó né? Iín bekkún plan ítarar. Furan Rohingyar háin ókkol ziín asé, ítarar plan iín. Iín United Nation miliyóre ítara goríbo de, ítara moidanor gán honódine no goríbo. Moidanor maze óiye de dura. Te étolla hoóidde, ó Rohingya koum ókkol, gúmot no táikko né bazi ókkol, eçé honikka Rohingyar hók loi no dibo. Rohingyare crime goijjé de híinor insáf, eçé soledde dehó de, ICC, ICJ maze, híin tará muúmikká 20 bosór fare no só. Ítara power entok goráiyore dóri fare no só. Buzón né? Dehó né, ódine Thailandor maze zaiyóre Min Aung Hlaing e berai ail de, hou, dóijje de hou. Buijjó né? Iín duniyar tarikót uddú nái de. Buijjó né? Iín honódino iín tará ziyán acá gorí, añára acá gorí, tará mani dóribo, añáráre maribo, añáráre hók loi dibo. Iín no, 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 iín bilkúl no de hotá, never. Iín ói no fare. Buijjó né? Tóile Rohingyar hók Rohingyattu mari luwa foribó de, bazi ókkol, yían Rohingyar murubbi ókkole honódino mari luwa no hoibo. Tará yíanore fosón no goré. Ó to Mogor átor maze tuli zaibo de. Rohingya, yían Arkanore azad goijjé ói giyé goi. Moge loi félaiye. Mogor átor maze Rohingyare tuli diya foribó de. Tará yían goríbo de. Hotá buzón né? Lekin Moge Rohingyar hók der né, yían tará no sar. Tará bout dhíla plan gorí saiyé, Mog loi mili saiyé, Mog loi lobby gorí saiyé. Moge yían doiyar bútottu no. Yían sadde tará United Nation loi mili, Mogore United Nation loi zai, Rohingyare kissú zeddúr di fare, loi di fare eddúra. Eddúr loi Rohingyare fargari dibo. Tar baade yó moidanot lamiyóre Mogore mariyóre hók loi no hoibo tará. Buzón né mor báiyain? Tóile añárar dhákottu Moge honódin óndilla dibo né? Rohingyare Rohingya thaim ta lumiyo hoi maner né? Hé, aijja ehón manot dóile biccác goró, añí nize hoóidde. Añí fura Rohingya koumoré dawot dim. Moge Rohingyare tará dóilla thaim ta lumiyo hoi mainné, tuáñra golo goi, en hoi. Honó United Nation ttu niza no fori Rohingyare. Rohingya kúci kúci goli goi. Boli lele di goli goi. Narai tokbir di goli goi. Arkanor maze honikkattú niza no foribo. Honikkattú kissú diyaí no foribo. Rohingyare ki Rohingya sómali felaibo. Moge endilla maner né? Ar Rohingyar murubbi ókkole endilla manai faron né? Ar United Nation e endilla loi di faron né? Loi di farot dóile goró. Loi di farot dóile añára moidanor tiyar felai zeddúr fari. Añára moidanor tiyar felai, moidaniyo saát diyan. Añára Ataullah sábe hoi giyé de fúinno, zotodin añára hók no fai, ei Mog tuáñrare ezzon ezzon añára háito no dim. Baror Mog zine eçe de tuáñra giya gorór. Buzón né? Hotá fúinno né? Hotá híin dema hor raikkó. Hók diyé hoilé endilla gorí fully full tarár dóilla hók añárattu ziyán accíl, yían diyé dóile añára moidanire átiyar felaiyum. Añárattu ar moidanir zorurot no. Buzón né? Ar tuáñra zodi héndilla fully full hók loi di no farot dóile, United Nation or fúañti mili, uitar fúañti mili, itar fúañti mili, tuáñra Rohingyare borbad no diyó. Rohingyare gulam banai no diyó. Hotá óiye de yían, sual óiye de yían, bazi ókkol. Añára ziyán acá gorír, ICC, ICJ court ot asé, añárar hók loi dibo, hotá ín mamela nái de. ICC court or maze, ICJ court or maze Rohingyar hókor mamela no. Crisis or mamela soler de eçé. Rohingyar genocide goijjé de ín mamela, genocide ókkolore dóri sáza don. Ítara mumkin 20 bosór sáza di fare no só age. Hotá buijjó né? Duniyar maze honó tarik uddú nái. Argentina court ot power entok gorí asé, ítara dóri loi zaiyóre, koumore de cánti dite honikka nái. Ín ódde zar ham te gorí, tará koum deikkó. Vietnam, Cambodia lorai maze 13 bosór bade Vietnam, Cambodia maze zin Amerika yar baijjil yar loiyóre, buijjó né? Vietnam lorai maze 13 bosór bade refugee ókkol añára zaiyum bái hoi, tará goilló de. Honó United Nation e gola diyé de no. Añára lorai no sai, añára goillum bái hoi goilló de. Lekin tará ek dhoilla koum accíl, tará honó hók ottu mahrum no goré. Buijjó né? Ítara goli faijjé. Añáráre de hók ottu mahrum gorí felaiyé. Añára hoçé goillum bái. Etolla añárattu zorurot óiye de United Nation or. Buijjó né? Te etolla hoóidde United Nation e yían honódino gorí no dibo. Ó Rohingya ókkol, hotá gom gorí fúni loiyó, bazi ókkol, fúna gane fásad gorí faida nái. Moidan sára eçe hók honikka no dibo. Mariyóre ítarare, ítar zubanottú hoó ba foribó, Mogor zubanottú. Ói, ítara añára hók diyó, maráre maramari no goittó hoó. En taráttu mata foribó, tuáñrattu mata foredde no. Ítarattu mata foredde tuáñrare, Rohingyare. Buijjó né? Ín mataibó de hotúnot, zotúnot mariyóre, mari tobá gorí no do, ettún tará no matibó. Buzón né? Mari tobá gorí dile, Hé, buijjó né? Tíyaito no dile Mogore, tar baade to ítarattú zorurot fori ói. Rohingya hoó de añárar decítta. Ítara buzí faribó. Rohingya sára Arkanor mosola hál no óibo de yián. Hotá buijjó né? Tar baade yó, ó Rohingyar murubbi ókkol, tuáñra yián óibar agottú Moge zeddúr dói héddur loiyóre de asé United Nation de hátot loi tuáñra ziyán goittó sór, Rohingyare abbar gulam banai dibálla, yián meherbani gorí Allar waste, Allar waste no goijjó. Rohingyar hók, Rohingya mori baade yó Rohingya zeddúr gorí fare, Rohingyare goittó dibo, goittó do. Tuáñra mazottu hoñsuli do dendilla dehá zar. Buijjó né, bazi ókkol, ar Rohingya koum ókkol, United Nation or maze añára ICC, ICJ, Argentina court or maze, héçe Rohingyar hókor mamela no, golot buzá no buijjó. Héçe hókor mamela no Rohingyar. Héçe Rohingyar crisis goijjé de inor mamela solodde. Buijjó né? Híin loi añárar loi Rohingyar hók loi honó baza nai. Buijjó né? Asé, United Nation loi baza asé. Lekin United Nation loi Rohingyar murubbi ókkol hoói de endilla goittó sadde. Hotá buijjó né? Añára yián uore razi no faijjum. Hotá buijjó né? Añárattú moidanor maze Mogore mari zeddúr gorí fari. Mogor dec banok goi, Bormar dec banok goi, añárattú Rohingyar koumottú Rohingyar hók lagedde. Hári loi de yián. Hotá buijjó né, bazi ókkol? Eçe hát bout de sai táile, uite gorí dibo, ite gorí dibo, hoódde Rohingya forot zaiba goi. Buijjó né? Uciyar ói zogói, gúmot no táikko. Yiántu 4 minit 12 sekend Borma zubanor. Mogor media yó Borma hotá hoiyé hísabe, hás gorí Mog bagir hotá hoiyé hísabe, añí onorare baiththá gorí diyór hotá buzái di, tará badi no buzó. Yar age yó hóbor, endilla hóbor ekkán añí buzái dilam de asé, gotá hailla no furu. Mog bagi ókkole Mogor de asé 202 partiye Kula Dambakar hañsé dorhás goijjé de, Mogore de asé Arkanor maze hókumot buli hoiyóre de asé, ete MPO goríbolla, mani loibolla, Mogor hókumot buli hoi. Kiyólla Mog bagi ókkole Arkanor maze 14 wan, 17 wan cóorottú 14 wan cóor tará kobza goijjé. Tóile ítara eçe doilla borilla de asé, bálai ókkol dahár. Te ítara kobza gorí faillé yó, ítara de asé baáror modot sodot no far. Kiyólla nengan daga, ítarare ete MPO no goré, yar baade baárttu de asé honókkan modot ókkol zai no farer. Kiyólla baáror dec loiyóre honókkan tará hókumot no hísabe de asé, tarálla honikka ettú gorí ham no gorér. Te iínolla buli decór bútore pablik ókkole duk far. Zodi nengan dagai zodi Mogor hókumot buli hoi zodi mane de óile baáror modot sodot faibo. Ar Mogor parti yó de asé, ítarar torfóttu modot faibo, ziín de asé, eçe 19-20 ókkol asé, átiyar dóijje de parti ókkol, hás gorí Rohingyar partir uzun icára gorí hoódde. Te iíno de asé ítara iíno giya gorí di faribó, fishing gorí di faribó. Yar baade baáror modot sodot zodi gole de óile bana sirif Mog koum no, oinno oinno koum asé de, ítara yó de asé, attú ókkol faibo, modot sodot ókkol faibo, tóile decór maze cánti aníbolla buli de asé ekkán rasta óibo. Wagaira wagaira, bála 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 hotá ókkol, miça miça hotá ókkol hoódde, eçe de hoódde, dola suilla uggúa, íte bóle Amerikar maze íte uggúa Mogor parti. Íte ebbe cúndor gorí clear gorí, aró cúndor gorí buzái der. Tóile agerittú zaiyóre hoór goi de, te ehón to 202 partiye nenga dagar maze aros goijjé de, Mogore de asé Arkanor uggúa hókumot buli hoiyóre, ete MPO goríbolla. Buijjó né? Te bhumika yián aró lagatar ítara gorát táibo hoódde. Buijjó né? Bhumika aró lagatar endilla aros gorát táibo duniyaire, Mogore de asé Arkanor maze tarár ete MPO goríbolla. Ítara adhika hotá óilde yián, hotá buzón né? Tóile 202 parti hoór. Buzón né? Ítara bórpur kucíc gorár maze táibo hoódde yián maze. Tóile ebar Rohingyar murubbi ókkole ki gorér yián to hoi no farir barar. Eçe uottú añí Uci Omon sábe hoiyé de hotá yián, tui sobut yián ekkán buzá za de ki zano na hálot. Ítara Mog loiyóre miliyóre de asé, military duñraibólla buli Rohingyar tinnúa murubbi yó Mog bagir loi de asé hotábattá hoil, Mog bagi loi ekkán no goré de. Hotá yián be clear, Uci Omon sábe hoiyé de hotá maze yián asé. Añí onorare buzái di de asé uottú. Zani, honókkan paháñr maze Moge yó, Bormaye yó, Rohingyare de asé, Rohingya hoi maniyóre no lor. Tóile e moto Mog bagiye Arkanor uggúa hókumot buli hoi tarare ete MPO goríbolla duniyaire aros gorér. Te eçe muhim hotá buzá foredde ki zano ni? Duniyair ziín insáf gorédde court hañsari ókkol asé, UN hoilé hoó, Kula Damaga hoilé hoó, Umamul Muttahida hoilé hoó. Te ítara honókkan decóre de asé azad gorí dite, eçe hodún koum asé, koum híine, híinor mani saá ki? Ítarar erada ki? Ítarar monca ki? Ítarar razi, hámaká razi no laibo. Añár zana mozin eriya. Kiyólla yar age Boico Aung San e, hé, bidecóttu azadi loibar cómot maze, zettót maze aros goijjé, direct Boico Aung San ore hoiyé de, tor decór maze hodún koum asé, ítara razinama laibo, en hoil de asé. Héçe Rohingyar razinama accíl, añárar goltir zoriya de asé, añára yián sobut rakí no fari. Añára Pakistanor part gai, Pakistane añárare zeddúr gora foitto eddúr no gore. Buzón né? Añára Pakistanor gaa gai de. Ín lamba kahani, hoile de asé nizor gaor, nizor murubbi ókkolor gaor uddú aibo, ekká no zair. Yá de asé, mouka de Rohingya fail. Rohingyar goltir zoriya Rohingya de asé, ei duún duk fadde, hotá buijjó né? Te ehóno Mogore de asé, Mogor dec buli hoiyóre, te MP goitte, kula tamake bana gaga Mogor hotá no dibo. Añárattu, añára golot buzí de, añárattu enlar. Hono dino Rohingyar murubbi ókkole be no mati táile uddú Mogore hondilla hondilla Mogor hotá loi hono dino no dibo. Arkanor maze añctó koum asé de ín kula tamake zane. Yar agottú thaime thaime de asé, Bortaniya iye de asé, héndilla de asé, Gun Sing ókkol goijjé de Rohingya asé de ín zane. Ín tamam history maze asé no bái bekkún. Buzón né? Tóile Moge hoór buli gaga Mogore de asé, yá Mogor dece hono din no dibo. Héçe ziín koum asé, zidún koum asé, bekkúnor razinama laibo. Te héçe Rohingyar murubbi ókkol ettú no hamot aibo. Ettú no Rohingyar murubbi ókkol hamot aibo. Tará Rohingyar murubbi ókkol nengga nengga loi lagaiya. Kula tamaka loi lagaiya, ICC loi lagaiya, ICJ loi lagaiya. Buzón né, héçe Rohingyar murubbi ókkol asé. Oinno gín tará zebolla feçolla goillé yó, ham yiánor maze añí dekí de borpur lagaiya táke. Moge hono tarár monmani gorér né. Yiánor maze borpur lagaiya táke, añár zana mozin, yiánor maze beci kucíc goré tará. Oinno gín undi thiañ hamar, undi foicá hamar, añí no gorí, no goríbo ki zar zar feçá ete goré. Lekin yiánor maze bekkún ettefak. Mogor monmani goré Arkanore tará gaga háibolla goré de yián hono dino Rohingyar murubbi ókkole sá no dibo. Ar nengga nengga yó, Moge zendilla goré endilla hono dilla Mogor hotá loi no dibo. Arkanor maze howó koum asé, ín nengga nenggattún ín bekkún malumat asé, ó bái, buijjó né? Ze gaga yó hono din, gaga hono din Mogore no dibo. Tui tará razinama loi giyé hobo. To razinama dehá foribo. Razinama deháite gele Rohingyar murubbi eçe hámaká laibo tarattú. Añí tola to hoir. Mogottú demak nai. Mogottú demak nai. Mogottú gaga háite mone hoiye de Arkanore. Rohingyar bad di gaga háite mone hoiye de, honodin no faribo. Buijjó né? Edda hoto nengga nengga loi re, kula tamaka loi Rohingyar murubbi ókkol lagaiya. Ar gunor maze ettefak no óile yó, hé, moidanor ítara loi ettefak no óile yó, yiánor maze baáre asé de, yiánor maze kula tamaka, yiánor maze ettefak ítara. Buijjó né? Zar zar paáre maze hete táile yó abas uggúa de. Moge gaga honodino Rohingya sára Arkanore, tarár Mogor dec hoi honodin duniyait diyóre accept gorai no faribo. Hotá buijjó né bái? Añár zana mozin. Yiánor maze añára to matá gába no fore. Yiánor maze Rohingyar murubbi endilla gorí tiyai de. Buijjó né? Honodino Moge, Mogor dec hoi gaga honodino loi no faribo. Kula tamakattú endilla ijazot no dibo. Buijjó né? Rohingyar hámaká laibo. Buijjó né? Yián Rohingyattú no, Mogottú buzi fara foredde. Rohingya buzi faijje. Buijjó né? Mogottú buza foredde. Mogor Tumi Anang ottú siyasatdar kula de Mogottú, inottú buza foredde. Moge aijja zine de kula tamaka. Buijjó né? Ítara gar bole, ítarattú kula tamaka no, kissú no deké soge ítara. Zettót maze Arkanore kobza gorí baade hókumot salai no farer, to iya tarattú kiyal uthedde. Ebbe din na, dui din age fánla Mogor Amerikattú moijja uggúa hoi diyé de Tumi Anang ore. Iye te hoi baade kula tamaka maze Mogor 202 party de asé, tokman goijjé de. Mogor dec manibálla. Yar age ítara kula tamaka nam uddá no zane. Zainle ín goiyum sai. Buijjó né? Ín tawajju no dekká. Yar zettót maze dekér, hé, kula tamakar, hé, giya sára, esek gora sára, lekkan gora sára, ítarattú honokkán kissú kamiyab no óibo de yián dekí, te iya kula tamakar laiggé de. Ke kula tamakar maze Rohingyar murubbi ókkole bout age loi zane, kula tamakar dóri bori de, kula tamakar hár kodome kodome Rohingyar murubbi ókkol asé bái yián. Buijjó né? Ke añárattú Hindi matá gába no forer. Incállah, biiznillah. Rohingya murubbi ókkol ar gunor maze no ettefak óile yiánor maze ettefak. Mogore gaga honodin háito no dibo. Mogor dec hoiyóre yián nam ói no óibo, incállah, biiznillah. Añí yián pakka gorí zani. Rohingya murubbi ókkol yiánor maze ebbare mozbut. Mogore honodin gaga háito no dibo. Buijjó né? Uán asé. Nizor feçolla, zefolla yián hámaká táibo. Añí kiyá no zani. Yián goríbo, ítara goijjé goríbo. Lekin Mogore gaga honodin Arkanor háito no dibo. Kula tamakar faisala hámaká laibo Mogottú. Kula tamakar maze Rohingyar murubbi ókkol bori. Moge magile, gaga magile mottor kula tamaka ye, kula tamakar eçe sual tulibo de Rohingyar murubbi ókkol asé. Ítara Mog gaga kela dibi. Rohingya Arkanor uggwá nosoli koum de yián tamam tulí sar. Ín bekkún taráttu bekkún asé, zana asé bái. Yián loi añára mara gá no goré, incállah, biiznillah. Moge honodine gaa gaa Arkanore hái no faribó. Añára to bekkún loi milito óiya. Rohingya koum bekkún loi milito óiya. Rohingya koume gaa gaa hono azadi Arkanore Islami hókumot banaibálla saádde no. Rohingya dec banaibálla saádde no. Rohingya cúru óite aijja foijjonto añára hók saidde. Buijjó né? Etolla añára mili táibolla saidde, añára milito óiya. Tará no miladde. Moge yó no mila, Borma yó no mila. Yián óilde tarár buzár homi. Mogoró buzá homi, militari hókumotor, Borma hókumotoró, Borma koumoró buzár homi. Buijjó né? Ín golti tarár. Ín golti bekkún tarár. Yián duniyai zani faijje. Rohingya sára honodine Borma yó Arkanore Arkan banai no faribó, Moge yó Arkanore Arkan banai no faribó, Mogor dec banai no faribó. Hotá buijjó né mor bái? Yiánor maze incállah biiznillah Rohingyar murubbi yiánor maze ettefak. Ar gun dene moidani no mane no manok goi. Yiánor maze ettefak. Hotá buijjó né? Há, ji, ji, mastor Muhammad Nasir bái. One ziyán hotá hoóra. Añára fura Rohingya óite, fura duniyai óite asé, intezar maze accílam de. September giyé de 30 tarík maze asé, Amerika maze uggwá conference gorí de. Fulata Moga, Tutuñi elakar boithok maze hás gorí Rohingyalla buli boibo. Rohingyar hono ekkán de asé, bala bura eçe de asé, tará atí nelaibo, prison nelaibo, yián nelai de houk, hoiyé de houk, kessú hoiyé né? Yián ekkán sual uçe de hotá. Te yián añí zeddúr buzír bái indore zanai dibolla saidde no hoi accílam. Te hotá topic uçí aiccé, zettór maze raite óile yó añí onoráre kessú hotá hoi félai, zeddúr zani añí. Eçe boithok ibár maze de asé, Rohingyar fuainde de asé, hondilla gorí cúndor gorí speech diyé, yar age military Rohingyare genocide goijjé, baade Mog bagi aiyére genocide gorér, sobutor sáte, documentor sáte deháiye. Buijjó né? Tóile aijja 8 bosór ói giyé, Rohingyar insáf hó? Hé, Rohingyar hók hó, Rohingyar insáf hó? Hé, hoiyóre sual goijjé de, bekkúne deikké, baitté maze hoila hoilam de diye. Tóile emotto Fulata Moga duniyar insáf gorér hísabe, hámaká Fulata Moga tó yiánor juab diya no forer. Juab aijja no de. Ítara juab dibolla karwai gorér. Main hotá óilde yián, añí yián hoibálla saidde onoráre. Ítara juab dibolla karwai gorédde híinor sobut añí onoráre dehái di. Uottú ziyán Ucce Mon sábe leikké 0 nomboror maze, hé, añí duibar gorí hoiyí. Yiántu nizottú añárar Moulana Hobib sábe tuli diyé yián. Moulana Hobib sábe hoiyé de hotá yián fúno ya. Añí oçé onoráre buzái di de hoiyí. 16 nomboror maze ki leikké só. Rohingya tinnúa murubbi Bangladecor maze zaiyére Bangladecor nam no dóre, lekin nam no dóille añára buzí farir. Tinnúa murubbi Mog bagir loi zaiyére hotá hoiyé miliyóre ítara mesana goijjé. Tuáñrar fúañti añára sáñt di Mog bagit military duñraibálla. Eén hoiyére ar Mog bagi ókkole yíanoré kobul no goré, lekka no goré mani kobul no goré. Mogottú gaga háito mone óiye de. Kiyólla ítara gaga Arkanore kobza gorí faijje. Hotá buzón né, gaga háito mone óiye de. Tóile yíanoré kobul no goré de yían Ucce Mon sábe clear gorí leikké de. Tóile ítara Mog bagir loi tinnúa murubbi zaiyére dol óibar agottú hotá soillé ítara. Bana sirif ítara Mog bagir loi mili zuliyóre military duñraibó de yían baade yó Arkanore Mogor dec banaibálla bólire zindilla Fulata Moga loi udde mili zuli ham gorá foré, borpur ham gorí zaibo de yían ó. Tará wada hát gorí giyé de eçé. Yían sobut asé né? Hoilé leká yíanor zoriya sobut. Bana Mog bagir loi lettu gorí ere military duñraibálla hoi, e tirin hotá loi ere zana foré. Tar to aró bout lamba hotá ókkol asé eçé. Ín bekkún wada hát gorí giyé de ítara. Lekin Mog bagi no manonor zoriya, hé, ham yían ói no óiye de. Buijjó né? Tóile ítara hotá uáno héçe asé honnán. Mog bagire Mogor dec banaibálla buli Fulata Moga loi ziyán gorá foré yían, añára udde mili zuli gorí zaiyum hotá yían asé. Hotá yían hé mozin aijja Mog bagiye ki abas tuillé só. 202 partiye Fulata Mogar maze de asé, aroz goijjé de Mogor dec koi tará banaibálla. Añára Mogor Arkanor maze 14 wán cóor kobza goillé yó añára cánti aní no farir, añárattú ziín zorurot asé, ín añára gorí no farir, baár decor loi hásafa gorí no farir, Fulata Mogar de asé, modot sodot añára loi no farir, kiyólla añárar hókumot koi mana no za, yían añárar hókumot koi mana zouk, take añárar Moge óite oinno koum udda, attóka modot ókkol fafán, en hoiyóre tará 202 partiye Fulata Mogar maze ziyán aroz goijjé, yían bana Moge goijjé de no. Ó Rohingyar murubbi ó tin zone miliyóre goráiye de. Tin zon no, Rohingyar murubbi beggún óilo 1000. Buijjó né? Yián tarár zoriya óiye de ham, Moge yar age kúla támaka no sinto. Hotá buijjó né? Hotá añí hoidde gom gorí fúinno. Ín no hoó de hotá, onora sual goijjó de añí hoidde. Yián no buijjó de, éçe Rohingyar murubbi ókkolor hát nai de, kúla támaka maze Mog giyé de yiánor maze, en onodin ói no fare. Rohingyar murubbi ókkole Mog loiyóre miliyóre, kúla támaka maze Mogore nizé de kúla támaka maze Rohingyar murubbi ókkole. Borfur ítarar sáñt asé éçe. Hotá buijjó né? Tóile kúla támakar zibá Turing elaka bori giyé Amerikar maze September giyé de 30 tarikor maze. Éçe kúla támakar torfóttu result fúnai no dileyó. Buijjó né? Ítara result fúnai no diyóre ham gorí zadde. Ham honna gorí zadde hoói fare né? Rohingyare ódde Mog bagir átor maze tuli dibo de. Añí yar age hoilam. Onoráttu biccác no lage malla. Te aijja Ucciya Musa sábe diya siçí leikké de éçe yó hotá ín lekónor maáni ki? Eto bosór de hotá ín no leké. Eto bosór de hotá ín no leké. Ere hotá yiáno leikké. Thaime thaime de asé tuáñra militari yó Rohingyare zulum goró, Mog bagi yó zulum goró de tolla Rohingyar fuainde átiyar dóijje de hotá yiáno leikké. Átiyar dóriyóre hók no fa, en hoilde manúic, aijja hotá yián kiyólla lekér? Buijjó né? Ín sual uçé, gom gorí, gom gorí hotá onora buzíyo. Tinnúa murubbiye de asé, Mog bagi loi lettu gorí hotá hoiyé de yián, koume age dóijje ar ítara inkar goijjé, añára hottó hotá hoiyé. Hottó Rohingyar fuain Mogore dibolla hottó hoiyé, Mog bagire dibolla hottó hoiyé, ultha hoil. Aijja híyanore tara dil de yiánor sobut, tara nizor de lekér kiyólla. Bana sirif eddúr no, kúla támaka maze 202 party Mogor, ín niyé hone, óde óde tara niyé de, hone. Rohingyar murubbi ókkole niyé de yián sobut, ín bekkún sobut ókkol. Nicottú Moulana Hobib sábe hoiyé, hotá ín bekkún sobut ókkol. Buijjó né? Tóile muúmikká kúla támakaye, ki hoiyé de September 30 tarikor comprehensive ar de asé result no fúnaileyó. Buijjó né? Hotá ítarar ebbe result fúna no fare fán, ham gorí zadde ekkuare. Rohingyare Mogor bagir átor maze tuli di, añí yián, añí kúla támaka yián goráiye de. Yián óiye de result, yián óiye de juab. Rohingyar yián gorí zadde, éçe bana kúla támaka gaga no, Mog bagi gaga no, Rohingyar murubbir borfur sáñt asé éçe. Éçe dhor óiye de uán. Añáráttu dhor óiye de, Rohingyar murubbire honó biccác no gorí de no. Añáráttu dhor óiye de honó hoi fare na, ítara nizor faida tuwaibo de. Ítara éçe kursi faibolla buliyóre Rohingyar de asé zeddúr hók fa foribó, eddúr no faibo, homan lage de añáttu. Ítara faida tuwaile Rohingyar hók furafuri no faibo, Rohingya hók. Hotá buijjó né? Ítarattu éçe kissú kurbani diya foribó. Yián tara der né? Sual óiye de yián. Yián tara dilor hotá gaibor Allah bade honikka hoi no fare, yián añí hoi no faijjum. Lekin añí dekí de ítara zodi nizor faida tuwar dóile ibár maze kúla támakar, ar Turing elakar boiçók kúla támakar torfóttu Rohingyar honikka result no fúnaileyó, fúna no fare fán ítara ekkuare ham juab ekkuare banai zadde. Rohingyare, Mog bagire, Mogor dec hoi rat mimmi gorí, Rohingyare éçe ítarar átor maze tuli dibo de. Tuli dibo de éçe sual aiyé de honnán. Rohingyare ki hé decor Rohingya thain de lumi hoi dibo de? Naki nenganda hoiyóre de asé Mogor hókumot di, Mog hé decor hókdar, Rohingya decor mane decóitta, en hoiyóre maniyóre dibo de. Hotá buzó né? Hotá óiye de éçe bútore. Zodiyó Rohingyar éçe de asé, Rohingya thain de lumiyó zenan hók age accíl, yián zodi loiyóre no der dóile, yián beci Rohingyar murubbi ókkole zodi yián mani dóile, Rohingya murubbir beci dhoóñr golot óibo. Fura koumore abbar zogora diya fán óibo. Yián no maniyóre zodi añáráre age hók hárilli de yián, fully full hók, hé, añára zenan age accíl, Rohingya thain de lumiyó yián hámaká diya foribó en hoilé, Rohingya koumolla faida ór. Result no fúnaileyó, buijjó né? Result ham gorí gele honó result fúna no fore. Lekin ham gorédde éçe honó Rohingyalla nuksan ór né, yián báfa fore de hoidde. Ham yián gorédde, yá miliyóre yián goittó saádde. Buijjó né? Result no fúno de yián Allah, result tuáñra no fúnaibo, añára no fúnaibo yá. Ítara yá ham gorí zaibo de. Result fúni giyé goi. Rohingyar sargiyó ma bái, suwaye zin éçe hoiyé speech diyé. Kúla támakar ar Turing elakar boiçókor maze. Mister Cóhid Allah óite aró tin zon, sair zon íba loi dua. Mog bagiye zulum gorédde yián sobut dóri tomai fai félaiye, ítara result no fúnaibo. Buijjó né? Ítara ekkuare juab dibo de. Ekkuare juab dibo de Rohingyare, Mogor dec hoiyóre, Mogore accept gorí baade Rohingyare de asé tarár átor maze tuli dibo de. Yián gorédde hoidde Rohingyar murubbi de ham yián gorí zadde. Te Cúaib Mongol sábe eto bosór baade aiyóre moto, in risala yián deonor mane ki? Ziyán tará inkar goijjíl, añára Mog bagi loi hotá no hoi en hoil, aijja híba ín nize baade hoór. Añára tinnúa murubbi Rohingyar murubbi, ya, Mog bagi loi hotá hoilam. Toi ín ki, ín hondilla game soler ibá? Ibá hondilla kéla soler hoi faro né? Amerikar maze Rohingya murubbi asé de tará Mog bagir fully full sáñt de hoidde. Kulatamagor maze niyé dé Mogor ítara. Buijjó né? Mui mikká kiyó hoó de yián, tarár bútore hotá yián hoói no faijjum. Kulatamagar training elakar boiçók ibar result fúna no foribó. Result ekkuare faibe ya, mui mikká. Hañsá iye bicí deri nái. Buijjó né báiyain? Buijjó né? Héçe uite engorar, ite engorar, itarar honikka kessú ham no óibo. Ehón Allah baade duniyar mosola iín de asé Kulatamagar hátor maze. Nauzubillah, hono no sa. Buijjó né? Iín de asé, iín hoikká to hoikká zage mamela. Allahu alam hoói no fari. Rohingya koumor murubbi zodi yá yó golot goré de óile Rohingya koum sáf gorí mori zaiboi. Sáf gorí bái zaiboi zindiguilla, hotá buijjó? Raite ói giyé goi, añárar ustad Bangladecóttu, cúkuriya ustad, one cúndor gorí buzái diyo. Onor hotá maze kessú ezafa dui sair ane hoibolla buli añí onor icára di yián message yián maze naraz no óiyo. Ehón hotá óilde ki zano né, mor bái? Rohingya koume ende gale hoó de, habose fottor iye, leká iye, fottor iye, history nam dóre de, tamai hoi nam dóre de, tamai ibe hoçé dehái no fare. Ende buzón né? Ek nombor golti. Buzón né? Hín añárar koume, Rohingya koume de asé yar age Giyum Saik hoó de, hínor de asé, toijjó no de. Ar e one zin hóra, tamai piñaci ókkol buiya ne baiya hoó de hín. Ítara tamai piñaci hoi buiya hoiyóre koumolla ki goijjé? Añí hoilé ítarar uore foribói. Aró asé, añí aró dekí endilla buiya ókkol, añí duijjó ín loi. Beca beci duijjó añí eçé aiyóre ín loi. 1982, 80 e koume ze. Ere hóbor hoó de, Ansari hoó de, onora Ansari hoó de, ibá de, añí eçé beci duijjó hoó de ínor mutalle. Rohingya ritar hoó de, Rohingya ritar onora ziba hóra. Zaáz báñgi eçé ói zai hoó de ín búa hotá. Ín de asé bekuf ókkol goijjíl, añí hoiyúm. Murubbi ókkol óit fare, ín history ziba banaiye ítara. Ín uggúa bekuf ódde no banaibó. Rohingya koumore holla haçi félaiye ítara. Rohingya koumore Arkanottu zaáz báñgi bóle giya, Arab dulottu zaáz báñgi eçé ói zai de. Ín hottór golot hotá deikkó na. Rohingya koum kiyólla zaáz báñgi zaito? Dormo Islam ettú giyé de en hoilé hotá háitto. Rohingya koum bóle ende giyé de zaáz báñgi eçé ói zai de bóle, raham hoiyé bóle, en hoiyé, auzubillahi minash shaitan, beggún golot. Buijjó né? Hín óilde búa, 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 hín búa hotá. Buijjó né? Hín no. Rohingya koum Arkanor zominor maze fári uiththé de uggúa koum, Arkanor zominor, zomin fári uiththé de uggúa koum en hoilé bana za. Aryan koumottú Rohingya koum ói aiccé de. Buijjó né? History hoó de, Daiya Uddi, Daiya Uddi hoó de hín, Uitali ke uddar age. Daiya Uddi zomanar maze hín history hín zara foijjé ítara zane hín. Te eçé asól hotá óilde, mor bái, añára Rohingya koumor bútore zin tamai piñaci ókkol kualar buiya, baiya, hodin hodin no niya. Te ítara buiya gorí ki goijjé de? Ítarattú boi ín bekkún zoma goríyore duniyar muúntu tulí dóron no accíl wokto ibá loi. Te hoó de bái. Mogor misá gín tulí dóri farer Moge. Añára Rohingyar asól ín hoó. Ende óile añí tamai piñaci, baiya koumor muúntu hoó. Buijjó né? Ín hoçé tamai, ín tuáñra foijjé de ín hoçé. Ar honódin ekká koumor muúntu aiyóre space dila de nái. Te nizor Rohingya zubanot hoó na, oinno zubanot no hoói no faille. Tuñí nizor Rohingya zubanot hoói dile hoó, tamai piñaci de asé. Añí tamai piñaci. History kitab ibá soó ya, ín maze nila lekkiya. Hoó na hoibe de asé, hoó asé. Wokto ibá loi dehá no foitto. Ó bái, añí nize hoite, añár foijja ar uggúa Ansari hoó de onora hóbor hoó de ibá, beci duijjó añára ei mamela hín loi eçé. Beci hoile gura bosóra bosóri duijjó hoidde. Bana Rohingya ritar hoidde, ítara golot solot dua, giya samai dilo né, íbar kitab folla de bout duijjó de asé. Hono uggúa Rohingya koum de asé, hín sobut di no fare. Kitab lehoiya uggúa bóle, se hono uggúa langara moloi bóle, ki bout dilla kahani ókkol íbar tuwailam. Sobor giyé Pakistan, Pakistan to, Pakistan training goijjí, ettu amar to hoda Bangladecót giyé goi, Bangladecót hóbor no fai. Ei Rohingya ritar likké de kitab íba, moloi íba bóle, moloi ki nam hoila, langara moloi bóle. Buijjó né? Añí beci duijjó bái, añára duwa manúic beci hoile beci duijjó ín loi. Buijjó né? Akiritor maze hono kiccú nai, bekkún búa hotá. Bekkún búa. Buijjó né? Beci afsus lage de Rohingyar de asé tamai piñaci hoiyóre. Ítara buira buli hoór, accá, manúic hoçé giyé. Hono uggúa Rohingyar de asé tamai piñaci, añí buiya. Añí digiri tamai foijjé de digiri fai sa. En hoiyóre dehái fariyóre koumor muúntu kissú message dito asé né? Íba zendilla ítara ze dui zone zendilla message dito, Mogor misá gín bekkín, bekkín batan ói no zaito. Ei zendilla dehái faijjé asé né bái? Te añára nize hono tamai piñaci no, buijjó né? Etolla añára tui inolla buli duñra duri gora foijjé. Duñri bade uddá gura bosóra bosóri duñri lon no fai hoidde. Biccác goriba né? Mi hare hoitam? Hare hoitam? Ín ehón hoile ondar. Aijjó uddá zane táile manúic inottú online or maze aiyóre ehón technology zomana. Aiyóre ín dehón accíl. Ín dehón accíl. Buijjó né bái? Eçé añárar eçé Amin Nodwi sáb, ibá yar age, 2 bosór age de asé, onora matito. Yá bosór de no hoçé giyé, ibá tamam feiñaicé. Molana Amin Nodwi sáb. Buijjó né? Ibá yó tamam feiñaicé. Ibá loi añí endilla face to face hotá hoiyí. Online maze. Ibár uddú tuwai dilla no fer. Hoçé giyé. Zane asé né mori giyé hoidde no fari. Buijjó né? Toi iín taráttu duniyar muúntu tuli dóra no accíl né. Ítara sóiyi gín zodi zahir gorí dito, batin ín hút bohút uthi zaito. Tobu to zañte deháito buli. Iín haré hoitám bái. Iín añárar kompani, eçé bana mati zane de. Honó ekkán zinis tóta asé buli, ere honó duniyar muúntu dehái fare de nái. Hotá buzón né? Edda hoto moidanor mozbut aito, ar edda hoto siyasotor fare mozbut aito, ar edda hoto asé tamai edda hoto loi historically ere añárar koumottú iín bekkún gorí fare de har uwai loi ere ham gora hoto bokto no neiba. Buzón né? Iín añárar koumottú ekkán to mozbut nái. Bára Allah khair goró bái. Bái to ki, cúkran, assalamu alaikum.